Hello, i channel panin a khatvei kimu kik hang ei guai. I dam tek hiam aw, dam kim tek nen lamen ing ei maw. I gen zel mah bang i channel a hawhsak tangtang like, comment tawh thang pia zel mimal kim ciat tungah lungdam ei. Tu-in a video khat en khawm ni na. Hih ZRA te i bank cinna hangin a suangzangte mi nih, ZRA te hangin a mi nih si hi ci-in a, ya, Doctor Tungpu in a genna, a kidotna, a man a phina, tua dan hi na, tua vai, Doctor Tungpu in hong genna hi na, tua ngaikhawm ni na, hih video ngen, suangzang te video ngen a om mah le zong, thuman maw, thuman lo maw ci comment ah hong at lecin maw. Hi na, i muh dan zia i zong hi na, comment ah kikum suk ni maw. Kha le video te zom to pah ni le. Hello, U Tung, tunai, tun kha ko kha chalem. ZRA te i bank tawh bank hanga suangzangte maw, kham mal suangzang. Mi nih si cih za thak veng in a, tua tawh kisai a vai teng gen deuh hi a, Lulunte khuapihte hi tuak in a maw. Gen deuh ZRA te gamtat siat, mi la that maw, tun inn la hal, a bank cin uh tawh tun mi a si si hi ta. I Zogam pen dahhuai mahmah hi manin a, hi vai na veina le na deihsakna gen to bo. Hi mai tun bel na Lulun in bank kicin vai khawng, bank hanga mi sih vai pen tel taktak ta ding e, tun nungkal hi maw. Ko lam pen no Tedim lam te na mal suangzang cin, Tedim miu ne zong suangzang khat om ai cia maw. Tua hi na ko lam pen mal suangzang kici, mal suangzang kici pen tu laitak ZRA a panpih mahmah Nian Khan Lun maw, min pi Lulun, Lulun i khuate, khua hi maw. Tuate nih nungkal in a Kawlpi ah ZRA te number 4 zuak tawh a thi ngeu hi maw. Tua bel minthang mah ei. ZRA te number 4 tha hi kici, kici na ko lam bang kigen ngei ngai in maw. Online ah thu na gen gente tun tangtung deuhdeuh ta hi ci kei un maw. Tua. A tua e Lulun te khawng si panpan mawk tun a khuapihte bek hi lo ama tanaute kia dinga zong khat bang pen ka inn lak sanggamte i pasal hi na ka makte khat hi sawnsawn hi na amau bang khangno mahmah lai e maw. Tua hi na tu tunga taktak bel ZRA te number 4 tawh a si ngeu hi. Tua bel a kician mahmah leitung bup a Zomi om khempeuh in thei uh. Malkual a kici sia do khopin malkual khawng a cihcih ko lam teng e, hi ci khamiuh ne teng e. Malkual ah number 4 tawh mi a sih lam pen tua in a hong pholak mahmah sang hi. In, nidanga en i gen toto hi a maw, in hi Zogam pen i mailam ding. In hi cih khawng e maw. Tun sihna in hong ngak i cih cih mi a sisi hi ta maw, kipul Covid cih khit ciang maw tawh tua teng pai toto lai le bang cih le. A nak lauhuai mahmah ei lei kithah nadinga ZRA ten cin cih taka mi a cinsak ziahziah uh hi maw. Tun cin cih tak ma cinsak ma va cih sih cih tak ma si ding pen ei Zomi tek mah hi maw. Zomi ka it, Zomi ka it ci, Zomi a it teng uh sisi le a Zomi ding om nawn ding maw na ci a. Tua. Tun na Lulun bang uh kitul mawh mahmah pau sausau tun a khuapihte nih si vilvel hi ven. Suangzangte si sinsen tai maw tun. Tua pen Zomi it kici thei ding maw le, maw le. Tua bang khawng a Pasian thupna zong ngaihsun ve hen aw. Pasian thu um cina ZRA te bang Lai Siangtho tawh kiciamsak ngekngek. Lai Siangtho bang a tawi lianga kiciam uh hi ve. Tua tawh ngaihsun lecin tua Pasian in number 4 na zang un, beng na cing un ci Lai Siangtho sungah mu het lo dih ve na ci a. Nak zum huai mahmah e maw. Ka cih cih tun ka gam ka leitang uh Pasian hong piak thupha ka leitang uh hong tuatcilsak, hong sik zansak, a ut bang hong bawlsak dikdekte pen Pasian in thuk lel dih ka cih tun pen na Lulun mahmah tungah kilang ta e maw. Tun ama khuapihte nong nidanga bel a si tam luai a, hiang tua bang i gen zawh kilang taka a si pen Ko lam mal Suangzang maw, Suangzangte nih si te nei. ZRA te beng tawh si sinsen maw, nambat 4 tawh si sinsen pen. Ahi na tuan bel ZRA te i beng vai pen mi lakah pholak mahmah sa ngei kei bang maw. Tua Lunun zong a siate uh kua i a, a pastor pa hon thu na hit le hoih lo dia. A pastor pa zong ZRA te gum Muana Khup tong a kici Paite mi, mi hai velvol khat hi na. Hi pa zong beng tulh ding pawl e, beng sia khat e. A taktak a hi bang ai khangnote that pen ZBCM pastor te tawh, ZIUSA makaite tawh, ZPCC makaite tawh, ZRA te tawh, hi teng kigul luk a i gam a beng a cing uh hi in maw. Pasian in mawk koih lo hi tai tun nih tak Kawl piang si, hong si giak mawk e, nungkal lai. A nak minthan mahmah, khat bang a naupa na, cine min lawh nuam keng na, a naupa a u si pen gal zo lo beng kham lua ci, ci kha om ci. Hi lai lai maw. Khuaphawk lo liang a ui vak ke ci. Tua in zong a sawt lon ui lai in te ci ve. Tua in zong a sawt lon a u zui khat lo dia. ZRA te beng in pen pei, pei kong dan. Ciam hui bawl mawk leng ding lai sam kei in maw. Amau Zogam a gu a cing tawh kibang e maw. Nga gu bua hong bangsak uh e. Ei teng buak lum hong that lum ding a kitom ui mawk e. ZRA te pen. Nidang a i gengen hin tun a dih ka hi lam a. Siapite maw, kisam maw. A taktak e, hi taka biakna siate khawng in a panpih kei un na Pasian thupna uh tawh kituak lo hi ka cih det kei tua e maw. Gentehna Laipian khawng hi ding, Buddha khawng hi ding phamawh lo e. Cihnopna Laipian te khawng en Jesu Khrist a nungta Pasian gumpa le honpa a sang kha lo ta ding bel cih thei dan om kei e maw. Tua hi ciah Laipian te bang khawng pen amau a upna a tuam ci ni. Laipiante bang a nuntakna uh hoih zaw lai ei, pha kei lai niang ei. A tua ei. Tua ina. Tun ei Christian ci kei ina Laipiante khawng Buddha te khawng ban zo lo mawk e. Hi ven, hi ven. Tua ciang dinmun nangawn tung zo lo e maw. Tua hi ven. Mi mai-ah a lahkhiat ding om lo ve. Tun hi Nian Kha Lun, na Lu Lun bang uh leh, na Muana Khup Tong bang uh a kikop kei a ZRA te panpih tun. Suangzang a piat, a khuapih si en maw. Suangzang tun nih si khat hang si giak maw kai Kawlpi ah maw. ZRA te beng tawh si hi kici ngeu lele maw. Lulunte. Lulun in a panpihpih pen a khuapihte sihte ko khua lama, ko gam lama ci kha lama ten tua thu a bil a, a bil bang a lut din a gen in hong ci lai uh. Aw, a khuapihte nong sawl maw. Hong gen, hong sawl e. ZRA a panpih thaman ko khuazang in a, na ko khuaten a min siat khuai takin a luang nih vui hong ci lian e. Beng tawh si sinsen hi. U pen zuau thui lo. Zum kong mang kong ah kitut de leng hong dinpih ding ci zen hi. Nak gen mahmah in hong ci lai. Tua le, tua lai mun ah, hih lai ah, Sia Doctor Muan Khup Tong ei na. Muana. Muana Khup Tong hi zen hi. Muana Khup Tong le Lulun te pen bel tua ZRA lam beng vai a pen bel hong piangthak le hoih sang maw. In amau Pasian nasem ai te maw. Beng vai a piang, a pianthak uh le ZRA te hong kizop nading om nawn lo hi siau lele. Ha, tua kizop kul lo pi. Beng peuhmah tawh. Beng peuhmah amau khutsuah a kem ci pe. Tun ci kha zong nungkum a te bei nai lo ci zen hi. Tun tu kum pen beng nak hoih mahmah ci sawnsawn hi vaw, a lamdang dan. Tua pen tun October kha bei kuante a palte la ta ding. Nungkum sanga hoih zaw tham ci. Tu laitak ko kiangah beng hoih lo mahmah ina. ZRA te na a mi zol nading uh a Starlink khong koih lo dia internet pen beng lei hatsak mahmah ci. Tua hi ciah tun tu laitak bang beng lei a. Amau galdo na dia leisak pen, amau Starlink pen beng lei a koih dan uh. Internet zang nuamte beng lei a zo lo a ci de pai. Zo lo a pai leng internet hat mahmah ci ne. Tua le. Khangnote motorcycle tawh pai kei ci ko tama. Tua le en khangnote video ong zai un cina en a video te uh na la zel leng maw? Amau hi teng pana ZRA ta ding ci de, internet khawng ci de. Hi le lawm ten zabom lei a maw? Zabom lei a satellite na zang i tiat dan. Tua zah donga a gamta uh hin maw? Amau hi taka ten a phuala ZRA te gamtatna thei lo ina mawk ciat ciang, mawk ciat ciat in hi tanga a thei lo pawlkhat in Zomi it lua e, tua pen khial lo e maw? Zomi it a, Zomi gum ding a cite na Zomi gum lo in tun sila ngia lungsim na nei mawk a tanga tua hanga Zomi te minsiat cih taka kiminsia gual lo cih tak i gual le le maw? Tua i ve, tua i ve. Tua lian ai ve. Lawm ten satellite ci ci en ZRA te khawng ina Tonzang khua sim nading a, a wifi zat nading sak tak le ping le a wifi ding a na zang i thian mawng dan mai zabom le a. Tu laitak wifi sim cin a zabom le tai kei ci ve. Tun a tua pen amau a hua taka a lo kho ding a deih mi deih a beng la ding deih ai ca mi zolna ci te nei. Hi ding e, hi ding e. Tua dan a zang uh ci ta lawm lawm sam na kha sia thuai lo mah mai maw hi ZRA te gamtat zia pen maw? I Zomi buppi hi bang sem den kei leng i upna i Lai Siangtho bu i labute banga zang nawn dih na ci hi. Huana khup tong le lulun bangin a gup lai le Lai Siangtho pai le le nu biakinn a zong pai nawn kei le ziau le nu. U le lai pian su suak suk u le Buddha suak suk na lulun bang uh a sam kiat tol hen la meti la kong suak suk le kikaih zaw lai dih. ZPCC te bangin a a thugen ding uh ciangin a thu bang ngen ngam zen ka nuih bang za zezen maw? Nambat li ci na mai a suangsan thu ngen leu maw? I nambat li zuak leng a lei ding dan e a nambat bekin zong maw? Amau tua pak ta luai ca a beng ai ta kei le nambat li ci na zuak le lai dal khat a at in zuak zuak le hong mai ding dan ai ZRA panpihte tung a maw? Thawngzam te khong zong ama thei dih ama zong hia Sian gam lam Suangkhuk lam ama zong beng tawh a si dawn a kholpua a kipai khin a kitawm kik khin maw tua ama i pianthak khong kiphawk kik hen la tuate Pasian lamah a man zong teci in i Zogam a mawdaw mi thu hi zo le maw? Beng hoih lo dan pen tel mahmah deih cia maw? Suangkhuk a te bang a tel masa pen i zaw tel tek to mi laka maw? Suangkhuk lama te maw? Tua Thawngzam zong tua dan mai ve. Amah zong Thawngzam e tua dan mai ve Suangkhuk ah amah zong a si ding a khuanawl a kipai khin liang e ve maw? In tuate khawng i Pasian manggilh lo in a Pasian lamah nungtolh lo in mede. In tua i Zogam a i naupangte i khangnote mede in hoih taka a kikhel nading bua aman zong pat ta hen la hi minam min paulap lo ding ina ZRA ten Zomi a kem hi sese lo maw? Tua cianga in ei Zomi tawh pangkhawm ni cih le zong tua i dinmun tek a ding dih hi lel maw? In Zomi a bei dih hi tuan lo ai cianga hite pen bel ngaihsutna pen man lo maw? Ci lo maw? Tua e tun a nak panpih mahmah nu a tanupi nu khuapihte ong sih geu pen bel Pasian in lawng ta e maw? Na vawh bang na ding e cih a lak hi ta e. Tua e ve. Tua e tun nih si khat a Kawlpi a si hial bek hi ven nunga nungkal mahmah hi ven. Tua le min lawh ding a kihut lo man bek hi na ong gen te na a min a puam tawh hoih tang gen sitset e maw? ZRA te beng nambat 4 tawh a si vilvel hi, Zakang tawh a si hi ci lian. Natna dang pek mai lo hi, khangno mahmah lai a ci lian e maw? Hih thu pen gen lo thei lo thu e. Zomi buppi pa ta khet pen no thei ding thu hi tai. Ei mite pen thu a ti gen le gen keu gen keu mi nong that in ci hong tua cian ci ci den maw? Thuman pen i gente dimusi hi panai dimusi deih cina dimusi i deihna a hang i gen kholh masak lo a kuan thei den a ci a. Tua hi ven, tua hi ven. Thuman a a gente kideih loin thuman gen lo teng i deihdeih le tua dan a sisi di le li. Tun democracy i deih le thuman in pulak din genkhia din, freedom of speech in a suakta taka dinna, suakta taka thugen theihna maw, tua le i thuman cin Pasian thu um cin a Pasian thu ma gen ding e, Doctor Muana te khong in Pasian thu ma gen ding maw, hi beng te tawh kisai lo a kizopna te uh maw in Zomi le i minam pen kuaman hong sut thei lo zong en zong kipai thei lo mede. Hong bawl pan hong hu di le lina ei pum lau gawp ding zong hi kei vaw tua pen. Hi pen, hi pen. In tu lo, hi Kawlgam cini tulai me kitel ding ahi zong mede. In tua le Sia Do Khup na Zogam Adam video vai khong zong bang thuzak tuamtuam om hi a tunai. Tua tungtanga mi hong sih cianga na lainatna mah innpi uh cinema hall hi ta hi ci lian hi ve. Cinema hall, cinema hall suaksak ta. Tua hanga tua in bangmah sem lo ahih cianga tun nambat li tawh mi a sisi hi ci ve uh. Cinema hall cihsak bek le tua thutak om mai. Cinema hall cihsak se uh na Kawlgam ah. Zosian zong cih di lo dia. Zosian zong. Tua e, lainatna innpi a lampih ten sum tampi pia a lam a panpih ten lawm pana cinema hall suaksak cih pen Pasian min bangzah ta zangkhai ngaihsut i hiam mate. Nak zum huai lua e. Cinema hall nei pa ci ve ve. Tun bel amai deihna lian bel en, nidang ai deihna bel i lunggulhna zong en gensak khin hangin ai ang a phi bel hong suak nai lian lo a video te uh man nai lo zong hi thei maw in ai zong in a in i Zogam a beng om kicing cihte pen tua pen nuntak nading hi lo in a sih nading e maw. Sih nading gu pen en a ciang hi mawk in. Ei sep hi mawk in Lai Siangtho na vawh bang na at ding a cih mah ban tuna bengvai a thei gige ta leh a tangpan kei vial Pasian in a nak tel lo ta i cian khauh taka a dinpih nu a kitul mawh saisai nu tungah pilvuh ta e maw. Tun hong silai de suangzang teng silai lo di theihsa e maw. Nak sih lo ding om e tun. Tun a kipanpan ka ben maw. Tua beng cing. Amau beng lo a ko khuai zong khuaveng khuapa mah beng kham pen ai ci pia ci kha kuala a min maw. Tua ve nunga ka ci. Na dam khuathang bangin Zomite it ngaungau ni ci bia le. It ngaungau ni ci zong ong that den keite it ngaungau zo diam. Tuate tawh it ngaungau sang kipelh ding hoih zaw e maw. It zong kul se lo, muhdah zong kul se lo. Tuate tawh i kipelh theih ding pen Zomi buppi i hanciam ding. Tua banga semte ZRA te cianga ZRA tawh i kipelh kei leh nambat 4 tawh Zomite om cip den ding. Kinah vawh den ding hi lele maw. Zomite i ki-it nading le i kithutuah nading pen Pasian thu sung bek a om maw. Tua in nambat 4 tawh om lo cih pen nambat 4 tawh omte tun si tai ve na ci. Na thu sungah nuamsa ing cih lasa na nambat 4 zang den kei leng koi ci nopsak thei dia, tuate tawh kipawl den kei leng na ci a. Tua hi ve, na thu sungah nuamsa ing cin lam kei nambat 4 kham min lam leng nuam ngial lo dia tua zong. Lam lam khong hi lo dia, na muana ngaihte, na muana Khup Tongte uh, na Doctor Pau Khan Khai, na Beng Khai te khong uh maw. Beng khamsa khaw lam lam hi lo, ZRA ten puak sim hi lo dia. A tua e, Zomi naupangte khong kakuaisi kisun hi cin. Kha bia lua, tua kakuaisi a sut teng uh khangto leh, tua beng ne dinga, a khantoh na dinga, mi aw za piak dana, zatuai sut khoi mel lo thei lo ci. Khantoh mengmeng na dia tua beng a nek mengmeng na ding ua ci lo maw. Mi khat tua za kem hi leh tua ten bangmah a hih loh na dinga i gam sungah tua beng am loh ninga ei vai om ding maw. Tua me bang khia ding ci kei, Pau Lun Tek pawl bang a kitawm kei. A ci kha kuala beng ka phiat ding hi, singgute ka khawlsak ding ci a gen ngam kei leh tua bang MP pen deih ding hi lo e, bang le la. Zat dih bel lo. Tuate khong a na dot pah ding uh e. Tua i cia tua ding tungtangah tua mi sihna pen Zomi bup in thei la tua tawh a maitang a thu na dong leu cin hih beng tawh mi si den kei cih pen hi thei lo hi maw? Hih thuanna na sem diam cih pa dia.